Hello, hello, hello. Kena hambai, jotono no, tini belai kena seng, tini tong masal. Tini berhani, bubagra Maharaja Pradut Kishore Deborman tini asai masal, mo asai masal tini 42 tomo, seng tini oh hezamara community hall, tini bermotan yengai, seng belai kena, tini tong lai, seng hodong kai, seng tini bini asai masal no seng pare laika. Seng jotono sai mano, tini Maharaja tini Otri berhani bagai besok cai tu gay kari samung tangai tong. Seng tabuk cini tibra hawa teruk kai komite tangai tong. Oh zaro cini bubagra cini bagai busaka an bagai ceng belai kena kah fuliway ceng himai mano. Tam kai ceng sai mano bubagra agin cimino ceng nai paika tak busung nai tonggo tabuk je cini bubagra tong nai cini Pradut Kishore bubagra bo ceng no belai kena hamjago Cini borona hamjago bosengno sekango tebo keseng kai tongna bagai bosai dogoi tongo. Jeng dini jodono kathong lai bini bubagrani salno asema salno mudo khalalai kate fainai tinang rogo jeng bini je samung khaimano jeng abono kugui lamo tungna bagai jeng bono tongna pal baksa khai jeng mono logeri lainai. Me tak bozara muti tongko jeng bubagrana kok bini logi phayago jeng bongno sanai phaidi jeng bubagra bai pal kai samong tang lai jeng cini tinang no cini borong no kuduk saut langai jate cini borong no oh hawa ketang tonan bagai jeng kabai bono logai ranai hamba jotono no tini belaikan otong thong misal jeng bubagra asai mani bisi brei ci nui tini jeng palai tongo sara Tripura haste wono tini bini asai ma salno tong thoto khodom dodom khlai jeng khom dupkathi sati te baji sogoi bubagrano asaima salno jeng tini palai lai tamni bagai jeng bubagrani asaima salno palaikha omono kisa ang sanani musungo tamni gakai jeng tabuk ma bolayo tini Tripura wo gota northeast ekmatro Tripura tai Manipur simse bubagra tongso gakai te bubagra krikhano hinimano kai Bharatbor te alka jagao tabo bubagra greikhai hinino jeng saimano ahipano jeng blaikeno tini jeng proud ma khlayo jeng blaikeno khajao blaikeno tongthogo chini bubagra tongkho chini mukumo chini lai buma hine jeng bubagra no nugo tamni hinba kusung Tripura ha bubagra bai tolei naijagi phaika kai tabo bo chini bubagra chini dofano je jeng je kelegi tongmani seng je bui bai satok jangmani omani phiongnan bagai tini bo bosabaika sini Maharaja Pradut Kishore Manikko Bahadur Deborma ekakai taklai je bini asaima salno jeng taklai no agi palai je phono taklai no jeng kahamkai sara Tripura jo palaina bagai yapri romani boskangni salo boskangni bisiwo tebo hodom dodom tebo kotor khai tebo reli khai lailai jeng bubagrani asaima salno palaina bagai jeng taklai ni simino semai tangjak ekai tamni hinba jeng nayo je chini bubagra ayuk logoi tongthon bo hamari manthon kaithorni hamari manthon lukuni hamari manthon bubagra ayuk logoi o sungsaro kaisa satingoi bo chini dofani bagai samung tangai manthon jeng mono tini bina saima salo nayo bubagra jotoni bagai samung kaham tangthon chini dofani bagai samung kaham tangthon
sini hasten bagai samung kaham tangko omono sing jotone nayo sini tako utpol songrok tini ora kebang ma iko song Anthony songrok bare song kebang ma borok no tini ora sing hejamara community hall sing ko khaileka ka belaikano tongthoka oro sing ke gramani bisingte chati soglai bubagrani ko no happy birthday sing desabai tini sing tongthoklaika omtei tongthok agami ko bosor bo phainai sing apro bote tongthoklainai kai tini ni salo taitamo sanai kakai angomono sanai je bubagra ayub lokthun bubagra jotoni hamari mantun jotoni phan mantun ebong tipra hasteni chin tipra sarangno thamsa khlaite tun khlai thunani lamao bubagra bo pini phan capacitun asek sawino haino hai bubagra no chini jotoni tini chini yang sinna hejamara yang bor kathal amchaini jotto lukurong ni ungoi bona kha kaham yafare ebong tipra haste lukurong ni ungoi kha kaham yafare bubagrani si panda asena salno sengorono asek kok sawino paikha ka bubagrano tini ni salata waisa haino seng jotono khulmai ka jotono khulmai